Ütökünden kündük öreçiler, ulu ebebet kıtılıgar, tastumuz könüger. Bugün bihigi tördüs beri bitin, ehiyaka anıbıt tördüs beri bit. Bihigi urukku kemge etelleri ta saha sabiyeskay literaturatın törüttetçedi. Okunan ben bilgin körüyü arayı atın bolu Platon Alekseyevich Oyunskay tuhunan kepset yapıt. Kinet ayımneta nuçalı hitari tılbastın alik. Kine ayımneta nuça eygetiger tiyelik okurduk bihigetun bebit kine yaka tiyen tılbastı ilikpit. Okurduk kine ayımneta naha derin taytarılağ iki atak öyünün ölbetün buluğa diyen. Tıllara tuğka anamıta bilibet kinnesse hostuğka da hostuğka ağıqa da ağıqa tayıqa da tayıqa tılbastıqa nada onun kengeygeğe Semyon Petrovich Danilov kine olonkotun tılbastapıta Oyunskaya ordu kotun ol yuluruyor nürgün batırından bilellere bulu olkınan baran götü tahamma tahamnağ onluk ulaqan ayımlıları ötten birbit kihi işte kıhla yunun behigeton Hiteri ağaççıga diyebde ilikbit. Ona bugün bihigi bu kapsatiyge ıngırdıbıt. Saha narodnoy huriyatçıların, saha bar hoq bilingi kemnağı klassiklerin okurduk bugün bihaka gajıttılar. Pavel Nikolayevich Haritonov oyuku, saha narodnoy huriyatçıta. Saha narodnoy huriyatçıta Rossiya suriyatçıların soyuhun xos председателя Николай Алексеевич Лугинов, Оюнскай адынан государственный премия лауреата Николай Егорович Винокуров урсун. Беге эдер кетехер кихибит поэт Рустам Каженкин, онна саха народны хурьячыта Семен Андреевич Попов тумат. Оюнскай туфынан кепсетергейти псевдоним хантан кэлбитей, тух төрюттяхатей. Диеноттон кини дойдутун кихите воннаттон былыргынын ха касыхар Николай Горышей гитте. Оюнскай ден кини агатын уга аттанар этте жоксоңго жоксоң бир кыра бола оюн бол дентен онтон үскеп ки агатын уга онтон үскүр сопронап кыйга агатын уга төрөн кыйга яп болбутун кудук мен эме оюн уга төрөмүн оюнскай болбутум ден бететер ол эмнени жок соруап ден псевдоним нагата онтонун бедага я айми таксы бута ол да кемге кенени жон сергесин бир оюнскайдан билинер ди ону пи бастан псевдоним кудук кайта кара эти оюнскай ден кини кайм мита сүлүп соп оюнскай ден ол кенен баран мен документ болон турабын лески коммунарда кагыкка Сетенге ой бүтәген дике хирбәт тәтен дике урымян саптен загски это туакта албы деп. Мандык опермене фамилия ден крейтен рит албы. Ол тарбы тигеп бит. Билеген аттары уна арспаниялары улар тар соконга септенрен гражданин Платон Алексеевич Слепсовтан заявление кидде кине дятен атын уларытан онда булган сурулар Пред именуется фамилией Оюнский. Ой, кандидат Ю. Оюнский. Да ну, кандидат Платон Алексеевич Бета. Ну, человек тогда, когда унутурор был бы, Ю, унутурор был бы. А когда это Оюнский, вот он, ну, человек Оюнский, да унутурор. Это Сюрбе Аллаха. И не гадам была, когда, конечно, Сюрбе Аллаха, она была Хоконна Испанията Оюнска ден болар дегенен. Селепсоуттан туақтын нақастан мүті білібет, қаналысқада тақсайтын әтеті ләбітегін әбіті бар. Кәрекен ойын сиена кәлін тұрабын, мен онтан Оюнска бол бұтым ден әтер. Бұл коммунист кебе республика салай ашыта кеге. Ойынлары ұтыры оқсуға дондақтырына. Саха сирин оюнун идендер соловкига бир кыгын устатөрөлөр бит боллактырына. Онну кулган компаниялар барат доктордуна Платон Алексеевич оюнскай бол. Кайда калете курсун бу эди аны мүмкүн эле. Тогоо тенде ким кимите болла. Улхан эмнелерин темин бүтүрөлөк. Эсе хилбебес Аллах бүтөр бүтө кыгыл оюнун. Керекен кайда таатта баран түөт жоксогон нелегин өскөп бүтүн туна. Аны те Кулаковскайга Öksüküler öksüketten kereken bir atası öksüküler oyun diyene bitsipti. Öksüküler olin kimin öksüküler öksüken onu olar öksüküler diyene. Olurdukça. Bir intelligenler bit karımanla gitten üyesküllerigar. Oluk sürdü aktağını üyeleri
öte körün, öte etem, eti akalırga üniversitet bar buluqta indiyenler, indiyenler bulu. Oluq adetten eme eti bar abit, hepti. O eti hülle bit. Onutun eder bağay olatı batı kapkınların uklalılar bol. Hepti. Eti onu nuk eme kümüşkeheller turulahallar. Eti kistom pantapka gen abitinlik batı etilde hülallar. Onun adın eti oyunuskay Norvot itegalin naha olu sürdüktük tutar abitte. Norvot itegalin eti orduk çoğalan olan kotun. Aha. Nitemi olan konu olu sürep bit yani hen olu dele otut su olan konu ağrıkalı ete kaygıda ondan bir olan konu tarihde. Usta dolguya turar ulu kuyar tutugar tölen küden ihiger tögürüye ergiyer üner süter ottok mastak üller tögürük sirbitiger ülehet kılahı yörep bedürdük güçtek bölüge Kallantan tanırattan akkastan mıt, kapı tağlal jatar gasana alan mıt, karıl markı seppide. Uat sadağım oyduru, ulu doyduğa ıspıp pıt, bılakın ere bir de diyen, bılır gıcılga komoy buda. Ergeyde gökte bir bülüsyete, elbet tölen siyemen öğretüllen ıspıta, aray tılgel bis bollun diyen, an balaha odunan dımmıda. Lingi bihig bir yeme bit bies tester bin tiyep kırgata. Igım igım ıssıga ıstal timirin çıga. Kallanı şiri kanlatar kabaran katan tiyas dorguanı. Ülehit kayda üyevlar idda. Vat sadağım oydorgon yuları boğullular. Sir sireyin sigilitin kubultar sille burka ıtıllıta. Unu otu çalkanı umsabattan kölüyer ulu modun cükker. Öretüllen küyrü. Ötüye balta tiyaha, komunna oğun kohana, koloruktu kugunur muzika, ette gerey meniter, etin boğalan nirgide. Mölüyenten mölüyenler küşterinen, mölüyenten mölüyenler mökverderinen, kıyayar kotoril bistirge, kılıs bolot bilirge, ey, ey, ehgibe yelekter, etigen ilbis tıllahtar, turun, turun, toyun, Durun, durun, çok darın. Potemi Seto Yunuskay Tuhunan Bege ulaşan huri açılır bu tammaç çıkıya. Eten bütün günlük rastıra bir gün Oluş Üçükay memarını aktiyelere kaldırdılar. Şimdi bizim köyü yakayınıra Oluş Patriyatı'na aktiyelere kondular. Günlük rastıra körü May götüm soru körü üttüre kadda katay diyenge Manlı gepiyettir. O Yunuskay diyetiyor otugar gıcıtım sak. Kehi sıcanın sövülür, sehennak, seppennak, sergak hayinite. Baskıhanyağa engin, illen kümtüveste gana sakamıttırın tattıra. Ve püreske tardan kebihe kebihe, ertol kuydağın, üşüveddük ongostan olur anyura. Süydağına dinnakta görere. Süyterdağına avgahan beren acanım, ondan atın oğubun kehetirim kaldı diyen bu olara. Oyağı hıttan kuran olur o kehi sövülürün, Evet el beyde atın kiyakı kümülerin sebebiyet eti. Sakımat dinle koyu oynuyordu. Onun kanlık tök kümenima kualahın tanrı nazı hod diydi. Sebep, anıca o Yunuskay büt. Ülülür koha kaydıdığı. Ülülür koha onunla bölüyeti boşara kaydıdığı eti. Onunla künlük manlık hep bittir. Ülülür koha suruya rastu ola, kinigela kıskaba, ıhıllı batak, toğullu batak, meclim redektap olaşçı. Ostuğluğun bir heyni kurduk, üllüktüğünü sütü rüküs kinigeni. Sorun ağlı, nazı soğuk, kıhıtı, kumağını körpüpün eydev öppün. O çalırga orundu diyen, kıtanak soğustuk battı sürüdaka, çenilini bil tenlik tüherer, kötü soğullak bürüye bağıra, bürüye bağıra. Bayat onu taptan tutturur. Kağıstan ona diyor ki, oktan ihen, beye beylerin öyün sübük kıtılı, kıp kırılas, Beden bu kabalandak, süddak ışıgay iken boşardağı diyen. Ya ite orundu bir ya ne min olak tugun boşarın kıran turalı. Tugunca tağı ses etti on sallaka. Min Yerisalaska adına müzeyge bara hırıttım. Oca tağı detirdiğinde müzeyge ıstarsın sunuyordu diyelim. Onunla Nongorodap diyen karaybet bari de. Meyakın Allah'ı de. O kıha arkıbına kalan Ağatın arkayım kadın, kerevetçilikten bu işe büyük kırak oğur kutan kevesti. Onun ayıp de araydı, o arkayı batırdılar. Havaç çakalı onunla.
Полотенусо Юнус кеген көп көл тамкады. Оны тура мен ылдым да аны атын комагынан сабат отар кебестим. Тестем мен дондор көрбөтүндө де. Онда жа тылбын булас төрөн Андрей Васильевич прожагына котоя маркелди. Эттим жа Полотенусо Юнус кеген ажада алган папка кытар. Эн баранган жа аны кепседен көрөн дойду. Оган жер хеттим себетен тапкадан калды. Сатырып алган кыбадан келди. Ол томолот уйде. Туярыма ку ден паяматын олон капа олон кадраматын бериз деп жарыгыт. Машинка оксулдут. Онна. То оңго жол олар багыттан таныры часке олар таш колурук таяктак ден тылы машинаскы хөтүчен кебиш битин. Бетер корунду бөрөнөн сүрген кырылып бута бар. Horunu bulla sebile atakana kendi sebile atakana olak tohtu ulakandı göre tutar ki eğitili. Doğru yüzgege kendi takçı sigur yer ki eğitete. Ya olak. Bittek bir yaka geldi. Ben toka problemi alırım onu anladık bana kiren geldi. Onunla kendi tonguhan bir sağan tolahıdır ki. Bu kiren çarşılığına közde. Dost olguları bu kırım. Ursun olur arı bir gün. Ulan da rabat ya ursun. Demin bana kalkala geldim. İti oyun yüzgege oyun tuğundan tuğara bağırdı. Ты Дмитрий Кононов, сатан бар боголлага де чобохрун алга хилбетте аллахка оюн яскабтан тухна статиялага. Ондук бары бит ту ол тунан таксы бутай Новгорода бабыта болбата катыду. Новгорода бабыт эте. Уну эм билеген ду, эбиги үрөп пеппи билебин агабын. Ну. Уну эм яха бирен ду. Уну бирем дедим. Уну бен бу итакалга сыгынган туруй деде. Onda men soruyamın en tuğulundan olurugun aynı yuragınından olurugun da qaydaq tu deyir. Ho men ay yuragar istawapın olondo tengri aso deyin. Toqunu yol dedi. Ona me huruy dedi. Olan ağam baranda tangsonno qonu. O yuskay daqta kehib toçalar ga daqta kehib. Onu statiyada men ha haqlanlar. Oyun nahın tiri saqa bastaki tiqale bolba taqdet saqalar. Hepte. Onda saqa jaqta tangralaga dedi. Jol statiyada huruy hepte. Onda bolan urukko olon qollarga baratolagandar köstöller uytur olok köstebetler dedi. Uyti de köddörer oyun nahın kelin yuskaybete. Birad mongollarga qıstaran baran kelen menne kerak turar болбута де үңөрсөктөр болбута онтан эле оюн итегале бихага бескебит деген хурияре бит дегенден эле хана бестен чыгылага итегале бит бу итегалдан бары билинин ан төдөтүгө тарканбыт улкан итегале бары бескебиттер христианство да ислам да буддизм да бүтүнүтө де ол ген Дмитрий Кононовский жек доктор оюнский да эле кайда гана үдөкө хебитте кыдык таны кесалар Будулган туманга чыгдан нах жыбарга борах бут бурота бурханнан оргуяр. Түннөрү күннөрү түрбөттөн тарга түннүктүн өлөстин барда оргуяр. Бес тарбак доро бинтеп кетиңер. Быстылы бербекке булча будыңылыр. Бар бут басса бык өрүтөмөңер. Бастырын көрдүрөр ананан карттыркыр. Командир, қан қаңа, кенінен кәқтіме, қатырға қандалы қараңа қайытын, қайтайын ярттан қарғастан береме, қаппытал қабала қанна да қалбады. Адарда ырғаста тас жаңаннығар, аргарда ғаммаға мұғыр бұт бор бар, қанларым тоқтаннар, мен өлөнеребін, қарағым сабылған, мен еңек иребін. Өлбүппүт тағаны өлөрсүчөсү тыяктын. Мен эппин тагаран хаккатан устум. Өллөр бүн дагыны өстөкпүт бул жатын өттүк бер сүрөк бер түрен токтотум. Тагыргаста тас жаңаннар. Аргыр тагам мага мугур бут борлар. Бар бут басса бык келин эппите. Бар бут Bahar bıt sürek bitten bitten. Kuma ne min oyunuzdaki tastın bıraktım oğata nikiyete. İniyete min törebit eheber gergen kalıhacı bıta. Olan dağını inin dağını minitim biletti bin. Ortan oyunuzdaki kendiyi gergene. Akule Nikolay Barisi var. İti bir hikaye hem bu potter kıyısıra. Onun oyunuzdaki kihak anın, oğa kanın bir büt donlar bu bir hikaye potter olur bıt. Onun hanan kırdaki oyunuzdaki miyaka könleri tuhaf buhetan naha çıkas ki.
Oyunuz kaymaktara sevallar. Sevallar ha. Rustam en kadar aymaktı bulan. Rustam ete kadar çakça aymaktı ve ete kapsana kırat. Batun Alisiyeviç yete onna bihige kos edebit. Bihige teravit anlar. Bihige aymakka kahan kınlarga kergen balan. Suratçarı lağar. Onna olaksı yanlar. Onna bilinginde naha çürükler ilağa baranlar. Onunla oluq suyanlar, ondan cebi bilgi hevit dörüyür. Ağam ağata, ondan cebi bilgi kakalı. Ate ağam ettinin oluq bu hepçe badda qal tedibik bir. Min ilkini oluq kendisi bilgidim. Sözünlü hüncem bun. Eceyim Anna Dimitriyevna kapsa evide. Ondurum, ondurum, kirli bide, kirli bide, kirli bide, kirli bide, kirli bide, kirli bide, Anatoly Slepsov, emiyor yunus kaydara bir baktara. Onda korsunak bir yakabı diyeyim çiğ oydu. Korsunak sen baltaları bollar. İnne gönüm bollağına çörkü akka. Kızlarsınız müziğe oydunuz kay tüddüge ruhugarın Allah ulan stende var. Olanla ol bir hige ehevit ata. Onda kiren durar. Doğdu etkili. Ondan Allah'a gelin urdaklar dağı bak Allah'a. Onu barına soruyorlar. İnne gönlün bağır bolu, men bu oyun üstüneyinde Fakun Vesiyevich'e sığınnağ Bopur Ostar'a kayıttıgar bağırıgar bağırar Bopur Ostar'a kadere tuğuk bağıttık ulanavın. Dayıver naha sığınnağ ulanavın. Orada kendine ilahip olandıranlar. Kolubara ayın yıllara Bıçaktan taksaba taksara hübbette hıl boldu. Bıçıkta bıta higin ol hübbette hıllağıta bol bütü bileyigar. Onunla tahar bıttıra iki tuğumu. Ondan bitti. Onu taksaba boldu. Ol bir işini temiye bilirler. Onu can ki inteligensiye onu mekke gemiye. Baka baharla lik bapros boldu. Ondan bollağına bu bir higi soyuz olubura. Kasta hallagata bihige oyunus kay bitten komurunuk taharan turalı bu bebit bihige oyunus kay sehmut tuhunan kina ayrele tigar onu betir sehmut tuhunan ustat yala komurunuk terinin onda ambastan huri butu o bihige ay makut polaran onna bilden turar o kenetten bu halubra ulakan bu kenetu bol butu bihige ki triumfka elbek bağayı kihi mustan. Triumf, min bastan kalem barımı karbütüme. İki kıtı amanlık olarak hizbere sabırlak durallar eti. Olak eder yaşçılar bu orta tutar canı kiriye gidiyen. Onu bulan nabıttır. Ondan bu Allah'ına onları arayan kiriyen bardılar. Can kaller de kaller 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 olak toktavaklar. Kaller de lübbetler. O bile oyun üstlerinde bile usulovun eti kanadiyi var. Murat'ta. Kuruk. Kini atın kıtta bu Nuruat jala, Nuruat istoriyata, kini kandı kere mannık. Oluq kataynoy ihigar hiddar, imkini kandı kere tügenlere. Barata oluq tabistenge, kini filosofiyata, kini mudraha, tabistenge hancar kuduk min hanuyubun. Olihin bu bili aeroporka, bu arasiyyat dünen, Can atın birliğe bilgi dekuskay bir aeroportlugar oyunuskay ata berillikte ola miye dayete sebteğ toge teka bastıkı hemel ötü kini kusuyduk kini. O kahtıs kata da var. Onu tuhannak bilin dokumanlara da gana bar bollağa di. Karaka muaraka jalkıra karlı bargıyar balkıra Itıllar dolgunum bırastı, ıhıllar çömçügüm bırastı. Men tılım, men tohtor toygum, men tılım, men tuayar komuhum. Sandağa kömühe sakkırır, salgınga ubayan tırımnır. Karakam oraka salıgar, karlı bargıyar bağlıgar. Uğullan uğuran ümmüte, ubayar ursunma külbüte. Барғай байқалым бұрасты, барылыр балқырым бұрасты. Қомайо күруя саны ақпын, қонуқтан қонуққа ұты ақпын. Бұ күні
kim törüyen körbetey, bu şirge kim törüyen elbetey. Min elüyem, cühünüm sütüyege, min bormatuna nünüyege, keriyehim, kendi berkalarım, kehtibet, kerekatıllarım. Oyun sıkacağından, ta tanırattan bedeliyle, ta tanıra dediğin gire hep de. Ol de ol tanırattan bedeliyle akıhebi, çakçı. Onu etitiyle akıhebi. Kini beyete de bilbetinden, beyetin de cilgatın öte körün, nurutun da cilgatın öte körün, barıtın Kuryanka üspettekini söktürür. Eti Kıhıl Oyun Gardağını, eti Aleksandr Makedonskaya Gardağını, eti Ulu Kudan Satı Gardağını. Ayılgattan aydarı lağ diyen atı bileyin kihi barta, kihi bartın tuğundan. Etiyen sep bulun sep bulan baran, çakçı tuğara emnemmit kihi de. Eti kaddaq etinlik eder hıccan, Tomskaya'tan hıccan. Nuçalı tılınan da doğurugar Maksimam Mosovka. Hanurutun dilgatın tuğundan, onunla halbak huruktarı gar bütünlüğü etenke ver. Onunla literatura tuğundan eme olus dirinlik edere. Çakçı bollardı. Onlar üniversite kıtta hıllıkta. Şimdi bu otonomiya var bulukta, üniversite de hıllıkta. O çolur gı. Eder bayi onlar. Hana oluqa taksandara onlar. Öde hüddak onlar. Oluq hübbet yöter hatta astak oğa ças bollağa di. Дорогой товарищ Максим, якутская нация, рожденная в поэзии, творческий самородок, выявить себя в истории только своеобразной литературой. Якут исключительно был поэт, но за отсутствием богатой письменности родной не усовершенствовал свой дар. Наша будущность в совершенном развитии этой поэзии и нашего на вид бедного и тяжелого языка, но языка весьма гибкого, образного. Наша история в том, чтобы свою литературу сделать общечеловеческим достоянием. Итак, дорогой мой, не падай духом в борьбе за завоеванные права человека, за дары Великой Русской Революции. У нас было прошедшее мирное и человеколюбивое добро со злом. У нас есть настоящее многообещающее. У нас есть и будет будущее, счастливое и мирное, богатое и своеобразно прелестное. Он на Уинске эти билеты там не соговен, но то, где такой человек, как не хай дахтаны, эти билеты, но у кахары и нерерин, Уинске и баратын билер, у дома галыр. Эти кей соговы ходу кей. Он мен кенене кеннеры улу болбатақ кене гене ебетті әне бұн. Ол ең боланы кенене оқыдық сияқына қынада кене ақын ұрғыта кетек жағына таптабы түсігірі бір кейті болығына бе кене атын солын өсі кенге аңды дүгі тағырық бұтын ады. Палатын өзі өзіңізге Москвада аға тияқ сылдыра қайды қатыры. Кемді қоны шөйді білелдірі. Кемді қыны де сатта асетін көміз көр Onu tıran, tavran bir yer ki, sakalar ödüyüket, ölüyünü buğutun, ammadı buğutun, ölüyünü buğutun, kiraçlığa taharar, Mekke'değ, Dimitri Petrov, Lazirap diyen kıcaz kişi var, şiddet, optonlar kişi. Ol ballağına, iti kemine, müzey yöre kadar yöreğine hacı bir soğuru, ol yöreğine hacıdan, Palatayın Sovinuskaya kliniğinin karakteri olduğunu kaçırır. Onunla valla cete epime boğanlar. Epey de Petrovic, epime. Onunla bir göl edildiler. Ondan da ara bir gün oyunuzda diyen kalbet. Onu duran Nurgun Batır olan kotun ruhuyların ona manap kalbiler ve Palatayın seviyesine. Bu kinigen oyu romanlı bu olur olan kine körü kusa bile hangi duyduyor. Onu da aktabet, ooo ya, üçüye de yulak bu su olan kombaraksan diye aktabet oyunuzda. O gün ama onu kine kalbete bilder bir şeyine. O gün ama valla da Acaba da komis kılı baydı, retteri bitti, evet. İzit günü hemen aman ne yettim. Kim de bileligin. Beyin diligenler bitti, ahbattır, bilbettir. Tüket, o kanlar, bu olak tüket eriydiler de. Olur huyu. Korsundur ve tibite. Müddi ve kayalan nurgan kebis bitter. Onunla matlayıp tabuttur. Müddi ve kayalan nurgan batır, bakatır, bıratı bulan diye. Onunla kayalan kebis bitter. Ondan Peyamı ko, peyamı dramatın, uruhuyun,
arkivko tuttur bıda. Bu ki arkivko tuttur. Arkivko tuttur Lazarov Dmitri Petrov tuttur bıda. Onunla göt rüzdakı. Toluru oyunuzke geliyor 30 kızın ugan bar bıttıra. Ondan bir rüzdaktan bir ezdepe dağrı epimem oganlar kalden ılıp bıta genitten. Ondan künce lastı. Kürbetten taksayı lastı. Oyunuzke ata attanına ondan duranca o Petrov'un oganlar oyunuzke atıyor tüher bollu. Ol kemge oturan bu Lazarov tuğundan bir de tılık yehitim tuğundan aktı bıta. Hepte Lazarov Dmitri Petrov naha olukhanda komayar eti. Onun eti bihe kölüyene sorak kölüyene canlar bütükar. Alban akı son sorakı tiye hağına. Bihe beylerin eti kurduk. Uvastası bakka kalbıt tübettere bağlıda denet yapın mağırımın. Paralelna öse arkayıp kame tuttar bıttar. O efimep kene bolanda mostandı karıgın bayıllahıtan. Mortu bolan kalır. Mortu bolan kalır. Onan bolanda sorakı kıyan taksarkıya turuğa huğata. Onu arkayıp kame tuttar bıttar. O tiskatıttan ulanlar tağır bıttar. Onu hem biri töyle, ütelere. Da Allah Arap da kene hatollu bata. Ola onlar kıddan kendeki tuhtar bıttar. Beğerlerini kıddan. Ona naha kubayar eti. Eto ol kumayı hoğada ol birge tarahnay da ti dede toğunuslar da qaloq bile toxtanılan nauka jistin jurnal tanılan üçün baytık to at predpriimçivay oğunyar bilaq evit etemin ödür bin oyunskaya tınnagar ekrepi jonlar toboqtura oçata kaparivista baldar etpeki olar bollagna kulaskaydanlar sami namahganlarını telep bitire hepte oyunskaya generaran olemi Pak bu da kuydu da. Onlar onunla kendiki bir laka epeyim yapıyordu. En bir lakan semen. Ulaqan türütte usta onlar evet. Ulaqan peydallar evet hep de. Bir kadar peter hıcır. Ulaqan içi suyulak onlar evittir dar. Bile on tutu bir laka bıta bula diye ola ester. Kıdı erip yeselenler evet onlar hep de. Onun onu kuttal kıdı kini yakamaya bağır. Onu tohtabıdan medeyika tamat hep de. Ulaqan kini sertibelerine hıcı bıta biller bal. Oyunuzkay. Uluçlar kaymaların ağı nurat kini tühede bubullan boyullan sırıttar. Nurat inteligensiya üyeler kötür kemiger ahır sir kemiger anan bu ubaydarın ayımlıların ağan ostol kergetite bolan ırıların ıllan. Olluk kiniler inteligensiya öğütten olak tebbi daktar. Bu cikti. Ol sana onu kubulan bir daktarına bu kuttallah cilay tevallah. Kinigelerin onlar kartıskaların ol günan baran onu onu tübespitte canlar bağlılar onunla onu bile bile kini ayınlıların onlar kini karakteratın kişten bütün kallar bıt. Enden inan kini ayınlıların bıha bıt. Ki emye var. Bilge onu emye bilebit. Onunla oyunuzkayı kümüşkehen beytin uluğun toluk berbit. Onunla inteligensiyaya ki küştah sanatın kördürbit. Ki sürün ulu berimmetek ki pop Peter Nikiporovich. Uluçılak ki bu kihini bilge kiyen egege tarih tustapı bu manlık canları. Onunla bilen durur. Kim kediye asla, onun bulla. Onunla bu oyunuzkayı karardız pıt. Bu kuhanı kıttız pıt. Kopko sipke sıhın nakcanlar attırın emeğe üyet eder kim kelle diyen. Onu kayak pıtı. Kayıt ettin emeğin bir aktı kınadı. Toka detekka istoriye manan büppet salganan bara durur. Onunla min tuğ parta katılınıya emeğe Diyanıbın. Ondan diksin evin. Kıhan ol boktunur kırgız cühünün ılınna, bergehetin sulhum ayda karau attanna, tronnun beyliğin kanna ahtölönünen örekülüm neydi. Cevol kennitten toyotun kotutun ıngıttaran, ulum Allah neteriydde as ütüyetün ahatta arıgı bastığı nihette. İkke tahta hulu belhüye garistotil onyor, aray kinere yer bütök östübet, aray kinere sanatın ete suak umsa gören olurdu. O ulu belhüyek, ötük tabulla uçutalım,
Toğ yer bekkin köp bekkin. Toğ bir nadalap ölbet tılı et bekkin. Hasın en doyduluğun. Harsın min örgeyi tardı at surak bılcağı varlığım. En ürdük üste koy günen üyetten üyeğe ikka takta kağıtın attını. En ulu üyereğen ikka takta kıllıgın arayan. Kiniler gekene kaski keskillerin küne ıyıp olan örekün der yığa. Özketin min atıma attanır da bit bollağına. Öy bütten atırı hoğa. Kıya kan ol bokta kırgız ilbihe bolan atırıga. Olin bir tılıp pek kalırım. En solun kan, min solum öyürdük bilite, yörek yürdük kıyıda. İkkatattağı uhunu onurus kallan, kıya kanın toğun, Allah'a yeten al yatan törü törü olurum tümleren. Elbet ağıttan, yürdük suraktan diyekpin. Dılım barbat, sanam bol bat. Kas elbet ey dök ölürüyün buloy. Kas elbet ey dök, ulu bülü yök törü yüktel kötün tümleren buloy. Ol barı tek yatakta yürdür. Üyün herkes kilin sarbıyan kağın nereye? Oh, oh, min yürük bin satanmat. En solun tuspa, bırastı, men bardım. Üstü sügürüyen baran Aristotel oğunyor taksan bar bu dehü. Ayınızka atı telli bitin, min o hellen ödüyümün. Kaydak kurduk, behece umudunu üyür bittirey. Kaydak kurduk. Yürü kötü kemiger, nar ol yürü kötü örgöy bir cebitin emeğe tarifte. Onda oyunuz kay ayım yılların ya ağan istiyor olur. Bulur gurum kay çitkeden lahanlık ağıtların isterler. Onda ya oğulları talallar. İşi kay dikseyle ağaçıyor dedik ağıra oğulları. Sen benim belli güh diyen diyen serinler. Ondan onda anan bir ona kohtun girer kurduk şu gay kolas tağa şu gay dik ağır oğulları ingira nakalanlar ce onna isteller etim. Min onna ola kire heller etim onna ce onu ister etim. Min naha şok bütüm doydu ota durgunap Nikolay'tan. Onna ulu kutan sattan. Naha sallı bütüm naha bu içilek ola ile buda. Ondan ce beni beber sıhanak. Solomon Mudray'dan daha çok bütün Alexander Makedonski'ydi. Hmm. Onunla kendi kiti beğenmediğin en cırıktanlar var. Bilen durur ol sol bolla hadi. Hmm. Sana bolla hadi. Onunla oyunuzkay arızır botkatın Alexander Makedonski'yi tuhunan umurutun. Ağam barınca bekliyordum da söktüm dağını, salındım dağını, tohde dakika. Cemin vardım bilmedim bu ilgiden baran. Ça bağrı barıdın aktım diye hani bu min. Umuktan tıl bağın hani. O olak barıdır dünen soruyor. Alexander Makedonski ayıttı ona. O da oyunuzka kendiler tiye ırıtı itindik. Kılgız paya kapsağına ırıtı. Ce bu işinken cevabalar. Onan min oyunuzka çakçı geni diyen. Onlattan kamay kılabına ya sakal literatüratın kene kaskı. Torumun onran kabis bit. Sakal literatürün sünne kanan barıq tağın. Onu men kolaboratus beybinen. Ete Çıngız Khan'ı hürüyüm. Oyunuzka ayımın ta huğa ballar olaq tağını. İte tuğunan. Öybür doğustarım huğa ebite bolı. Oruva muhar tohtunan kurduk bayı. Hepti. Ol gınan baran biligin. Het dakika ite barıta tradiciya. Oluq tıran kalbıt. Ükten elli bit. Artık. Anlık değil. Ata Platon Alexeyevich kırda ayım netigar. Ağayakta strokağa oluq kirer de kirer. Naha dikte sana saha sıldır bolar. Bete dağının ha dikte kihe ete diller bir kaya kumoqtağ bolan baran otan eten tığınan bar dağına olan kobuğa tırıttan ulaqan kihe kurduk bolan kösterde naha da çüye aktıları kalar tabıttara günlük urastırap bıttan maçıya dağına sente goreş
Мординов бирге үлелелер докторуна бир жактар кир битигер боллагына Аюнскай. Оларда да нар суруен, суруер. Оларда да суруер. Тоқтан да мәхәббәт оларда да суруен кирен бар. Ол суруелларда аны ол жактар кирен кел битигер. Айымнеттан канны кере багар. Олык түгәк дойдуттан ду түгәк үйеттен ду келен баран ол жактары. Эмиске көрө түс бите боллагына карага олык, күп-күк карага күлбирен олур. Жақтар болланы бәлкеннен кратикте түспіт, оны күстақ, оттақ, қарақтақ, қарағынан көрбіт әденіті, фүрдіқ қарағынан. Бүтін медия бүтінні күта отының май бұта, күн сырдығы көстібет қара бұрор бұй бұта. Күн кейрейте бұлыт күті ыстық ұған әрдіғіне, омай бұт оттамы желер чоқтыры күтаран көлілері тұрттайан, күден бұруа үйәнінен ұстан әрдіғіне, үрдік томтар үрдігер тұғысат сұқ сұрғалыға көліллі бүт, күл көміз калесінет сағаларын Александр Македонскай қоларық күрдік өрі күтітен келлі. Күден бұр орта тұғар кейәңі сардаңа түлінігер Александр Македонскай күхіл көміз күяға ханынын майан қарға уаттанан, сұлға сүнкіндәрен хабылан батығын таңнары таяқтанан, аллара декке таңнары көрін олар бұта. Том тұрынығыр медиара ақтағыта тұллақ ұрана өйді ғытуеті солуын ғоньер көйттаран атал жанын хұраға сұллан қандалы кетін хатта қарастолбыға көксіттен жөлі қарағаланан олырыр. Александр Македонскай иттен имеңір бік күрді қойын тұран солуын ғоньер атағын ендігер қаннақ болатын серге тобыл бұраған баран. Тай! Диен үйегілі әбіт саңата өрі сатыры түспітігі. Оны оқа солуын ғоньер әте тарттан жүккіні түспіт. Джон саңата ақпар бұт. Солуын ғоньер қарағы уаттанан, қандалатын тұға қалырған көксін әтетен баран. Әте дұа, әте күстек жолы, әйдек сорох. Александр Македонскай қаны кубарыс күні түспіт. Учуталар Истотел тылын өйді берпіт. Ән, күрдігі әттің. Күрдік тұр күрдін. Ден солуын ғоньер ұруйдан баран, хатта қоростол баттан сүйердерен қандалатын ұлттаран бәйден тағығар олар бұтебеді. Қырджығы тәргеттен құттан маққынду? О, қырджығы тәр, құтталлақ жиала. Қырджықтан сұрақ баға бұстар, сұрақ ата үрдіп. Анығызғы беріге көрсі өққа дылы.